Senator Laila De Lima acquitted na sa saro sa kinahampang na drug case. Justice system sa nasyon, nagrarahay na subuod sigun sa sarong political analyst. Uyan report ni Catherine Henry. Nagluwas kasuhapon ang naging desisyon na acquitted na si Senador Laila De Lima sa saro sa tulong drug charges na pigsangat kontra sa iya. Katakod kan subuot pagkakaimbelto kaini sa drug trade sa loob kang New Bilibid Prison kan siya nagtutukaw pa como Justice Chief. Sigun kay Kenji Himneya, sarong political analyst, indikasyon ini kan nagrarahay na justice system sa nasyon. This would prove that the justice system or the court system is still working, and we are happy for Senator De Lima that at least in one out of the three cases na file against her, there's already a decision to dismiss the case. Ang mga kababayan kang senadora idi sa Iriga City, nagpahayag man kang sidang mga opinyon dapit sa acquittal kang saro sa mga drug charges laban sa senadora. Medyo makulog man sa muya kasi Bicolano kami. Nanahiling man sa muyang senador, siya ang lalawgong kang Bicol. Namamayaman po kami, tarik po kanto. Siyempre, proud to be Irigeño po. Magmaon man ako naaraman ko sa TV kasubang, gina-acquitted na siya duman sa kaso niya. Matatandaan na Pebrero 23 kang taon 2017 kang i-order kang Muntinlupa Regional Trial Court ang pag-aresto sa senador. Kaibanan si Jovel Obiso, Catherine Henry, Balitang Bicolandia.